Dumelang bakgethwa ka moka lefaseng, dumelang bakgethwa ba Luthere, ya le dumedisha ka tšatši la lekgono, ka letšatši la mahloko a morena rena Jesu Kriste, morena le mophološi wa rena. Ke tšatši le bohloko, ke tšatši la lethabo. Re bonang Jesu Kriste, morena le mophološi wa rena, ka tsela yeo a rekang dibe tša rena le makgopo a rena le mahloko a rena, ka tsela le tše dingwe tše ntši, ka mokgwa o bohloko, ka madi a gagwe a bohlokwa le ka nama ya gagwe. Bakgethwa ba Modimo, re tla thoma tirelo ya letšatši ka kopelo ya 61 kwa Golgotha sefapanong. Ke a rapela. Modimo Tate, Modimo Morwa, Modimo Moya Mokgethwa, Modimo Tate, Tata go morena rona Jesu Kriste, morena le mophološi, Modimo Tate, Modimo wa tšhaba sa Afrika Borwa, Modimo Tate, ke tla go wena ka nako ya jwalo Jehova Ramasedi, Modimo wa ka, gobane ke botile wena, ke tshepile wena ka yena senatla sa dinatla Jesu Kriste wa Afrika Borwa. Ke re o Modimo Tate Jehova Ramasedi, Modimo ya lokileng, re leboga letšatši le la di 18 Modimo lerato, re bona le o re hlabišeditše lona ka baka la lerato la gago le dikgaogelo tša gago, o kileng wa re tsosa ka mebile matla ya mafolofolo,
re leboga dipabalelo tsotlhe tse o diretse go tsona modimo wa tšhaba sa Afrika Borwa. Modimo tate Jehova Ramasedi modimo wa ka, ke re ka nako ya jwalo ga ke tlo tsena ko modirong wa letšatši la lekgono wa go bolela ka kona mahloko a Jesu Kriste a leng go ona. O ka re modimo a ka mpha bohlale, modimo a ntlatse ka maatla, a tloshe boikgantšho ba ka le boikgogomošo ba ka, o tloshe le tsebo ya ko go rene moya o mokgethwa mo go nna. Le bao ba nthaeditše modimo tate ba fe ditsebe tša moya le pelo tše amogelago tša moya. Modimo tate e se ke se bolelang se ka ba lefela la mafela eupša e be gore ke phodišo ya malwetši, e be ka pešo ya mahlogonolo. Modimo tate tsogo la gago le botho le bakhuparelele le nna o ntire ka loka ka Jesu Kriste wa tšhaba sa Afrika Borwa. Amen. Bakgethwa ba modimo ke na le mangwalo a mabedi ao ke ratang go a bala ka letšatši la lekgono ao ke a fiwang ke moya o mokgethwa gore ke tle mohlomong ke tle ke bolele ka ona. Lengwalo la mathomo re le hwetša mole go puku ya Johannes, kgaoganyo ke ya bobedi, tema ke ya 19. John chapter 2 verse 19. Lona le balega ka mokgwa le tsela šele. Le re Jesu a ba fetola ka gore kgerešang tempele ye, gomme ka matšatši a mararo ke tla e tsoša. Modimo tata hlonolofatse lengwalo le re sa tšwa go lebala ka Jesu Kriste wa tšhaba sa Afrika Borwa, senatla sa dinatla. Amen. Lengwalo la bobedi re le hwetša mo le go Luka chapter 23, tema ke ya bo 46. Lona le balega ka mokgwa le tsela šele. Jesu a hwelela kudu a re, tate ke gafela moya wa ka diatleng tša gago, a re go rialo a ikhwela. Modimo tate Jehova Ramasedi modimo wa ka, dijo di a bola, diaparo di a gagoga. Modimo tate Jehova re a hwa, fela ga le lentšu la gago modimo tate le tla dula ka go sa feleng ka Jesu Kriste wa tšhaba sa Afrika Borwa. Amen. Batswadi ba ka ba ba rategago, bakgethwa ba Jehova ba ratiwa ba modimo, ka letšatši la lekgono re mo tseleng ya Talarosa ke bona Jesu Kriste yo a rwelego kota ya sefapano ka morago ga gore bošego ka moka o be a sa robala, ba mo goga ba mo tlemile ka ropo mo mathekeng a gagwe, ba bapala ka yena, ba mo gogela ka fa le ka fa, ba mo opa ka ditlapa mo mahlong, ba mo opa ka ditlapa mo ditsebeng. Jesu Kriste ba mo hlometše kgare ya metlwa mo hlogong ya gagwe. Ka nako ya jwalo ga ke bona seswantšho se leng mo pele ga ka tsele ba mo dirang ka gona bohloko bo a leng go bona Jesu Kriste. Re bona o rwele sefapano o sepela ka tsela ya Talarosa, ga sepela ka tsela yeo sefapano se a mo imela ke se kutu ka matla, wa tsoga wa tsoga, ebile wa otliwa, mmele wa gago wa gagoga, o tšwa madi mmele ka moka, madi a tšwa hlogong ya gagwe a theoga a tsena ka mahlong a gagwe, madi a tsena ka ditsebeng tša gagwe. Sefapano le sona se mo gotla magetla, se mo opela, se mo opiša magetla a gagwe. O swere boima bo bothata Jesu Kriste ga sepela mo tseleng ye ya Talarosa o ya gona thabeng ya Gologota, thabeng ya Legata,
mo a ileng go bapolwa gona ga sepela o sepela a ewa o tia ka matolo ga bohloko mo fase e re ga setse a wele a kanama a lebelela godimo le sefapano se a tlase se ke a se bona se wela godimo ga gagwe se mo kuša bohloko bo bogolo ka maatla fela yena o tswela pele wa teiwa ebile wa rogiwa ebile o kgwelwa ka mare ebile o kgwela ka dihuba Jesu Kriste morena wa rena mophološi wa rena ešo re a mmona ga sepela o bona basadi ba apereng diaparo tše ntsho o ba bona gannyane fela mahlo ga kgone go bulega madi a omeletše mo mahlong a gagwe le bohloko ba mahlo ga ba opiwa ka ditlapa wa ba bona gannyane o re go basadi ba o re he lena basadi le seke la ntelela e teleleng lena ka bolena le leneng le bana ba lena ra mmona Jesu Kriste gantša swere leeto a sepela a lebile gona thabeng ya Gologota re bona Maria o tla pele ga gagwe o apere diaparo tše ntsho o re go Jesu Kriste o re morwa bona ke na le wena mo leetong le la mahloko a gago Jesu Kriste ga re ke a kwa ga mmone ebile wa kwa gore ga lentšu le bolelang ga se o mongwe ke a mo tseba ke Maria Kgarebe Jesu Kriste a mo fetola a re bona mosadi ke gona ga ke thomile ga o bona mmele wa ka o tšhologa madi ka moka ke kwa bohloko ke teiwa ke kušwa bohloko ke wa ka sefapano ke tšohle tše ntiragalelang gona jalo ke gona ga ke thomile ke tsene mmereko wa ka wa mafelelo ke a kganyeša ke ya thabeng ya Gologota ke a lokiša ke lokiša lefase motho ke lokiša lefase le la Modimo Tata nthumeleng ko lona gore ke tle ke le lokiše Jesu Kriste ga sepela a fihla thabeng ya Gologota re a mmona ebile ba mo kokotela matsogo le maoto ka dipikiri tše koto o kwa bohloko bo bo tseneletšego pelong ya gagwe ao Jesu Kriste o kwa bohloko bo tseneletšeng pelong ya gagwe mokgetho wa Modimo o ntshwarele ke kgopela gore mphe nako nke ke phumule megokgo go tletše megokgo mahlong a ka ga ke sa kgona le go bolela bohloko bo bolego mo go nna o mokgetho wa Modimo di a diragala thabeng ya Gologota ha fihla thabeng ya Gologota se tša kokotetšwe Jesu Kriste re a mmona šo mo pele ga rena re a mmona gomme sefapano di eme go na le sefapano ka motsogong le letona go na le sefapano ka letsogong la gagwe la ntsogotso re kwa gore banna ba ke bona ba dira dibe bao ba bolaya batho ba senya batho banna bao o mongwe wa bone ne le Dismas o mongwe ne le Christus ga ba roga Jesu ba re ha a te phološe Justus le yena o ba a ba thuša fela ga le Dismas yena ganka a bona go le bohlokwa gore ke roge morena le mophološi wa ka gobane ga ana sebe ga a dira sele rena re a hlolwa ka sebe sa rena a re go Jesu Kriste a re o be le nna letšatšing la mafelelo parateising ha Jesu Kriste ha mo fetola o re e seng ka tšatši leo e ba gona jwalo ke na le wena parateising Jesu Kriste ga le mo sefapanong o boletše mantšu a šupago a se boletše ga šupa ganka a rogana ganka a lwana ga senkile bana le tshele ganka ba le go balabala sa gago ba ikhomoletše a o thomile ga a bolela ka mantšu a šupa mo sefapanong gannyane a fela a goeletša a bolela tšohle mantšu a gagwe ka moka e be le mantšu a go phološa e be le mantšu a go fodiša e be e le mantšu a bohlokwa fela nka se ke ka bolela mantšu a ka go a bolela gona jwalo ke na le ngwana Jesu Kriste a ileng a bolela le go lentšu la mafelelo le a ileng a le bolela ke la Lucas 23:46
Tate ke neela moya wa ka matsogong a gago. Jesu Kriste ga gona mo ka neela moya wa gagwe, ga kgone go ka neela moya wa gagwe go batho ba lefatshe, ga kgone go neela moya wa gagwe go marena a lefatshe, ga kgone go neela moya wa gagwe go baruti ba lefatshe, ga kgone go neela moya wa gagwe go di-archbishopo tsa lefatshe le di-bishopo tsa lefatshe, ga kgone go neela moya wa gagwe go baporofeta ba tletseng mo lefatsheng le, ga kgone go neela moya wa gagwe go batho ba lefatshe. Epša moya wa gagwe o neela go Jesu Kriste, o neela matsogong a bohlokwa, a matsogong a lokileng, a tseba gore ke ga netse moya o go Modimo Tate. Modimo Tate moya o tla o swara gabotse, o tla o hlokomela, go mo tla o ntšhafatša moya a o matlafatša, a tlo matlafatša moya gore mohla yena Jesu Kriste a tlo kopana le yena a mo fe gape moya o. La bobedi lentšu le nka le bolelang le Jesu Kriste a le boletšeng go Johannes chapter 2 a re kgerešang tempele ye gomme nna ke tla tšoša ka matšatši a mararo. Jesu Kriste gabe a ekwa bohloko ga e sale mola ba mo tšea thabeng ya Getsemane, a ekwa bohloko go tloga thabeng ya Getsemane a išiwa godimo lefase, a hlolwa ke baprista, a hlolwa ke dikgoši, ka moka a sepela tsela ya Dolorosa, a sepela ya thabeng ya Gologota, a otliwa kwišiwa bohloko. Banna ba taba tše mo go bona hanka di ba gona, hanka ba di gopola gore o kile a bolela re o tla kgereša tempele a ega ka matšatši a mararo. O ba a bolela ka eng? Gona mo o ile a sepela gomme Jesu Kriste a hlokofala, a fetša go neela moya wa gagwe go tšwe go Modimo Tate. Ba sa tsebe gore taba tše di na le mogola mogagolo mo go bona. Gomme mantšu a re kgerešang tempele e gomme nna ke tla tšoša ka matšatši a mararo. Jalo taba ye e bothata gobane ba a bego a ba botša, ba ile ba kwata ba re tempele ya agilwe mengwaga e 46 ka moka, yena re tla yaga ka matšatši a mararo. O bolela ka eng? Kgante bona e ba sa hlaloganye taba tša legodimong gore di sepela ka sebopego mang. Go be go tsomega batho ba ka ba hlalošetšago, go bo swanetše gore go tšošwe bo Daniele a tla ba hlalošetše, Daniele moprofeta a tla ba hlalošetše, a kileng a hlaloša ditoro tsa bo Nebukadnezare le tsa bo kgoši Darius. O bo swanetše gore go tšošwe moprofeta Samuele a tla ba hlalošetše taba tše. Ba swanetše gore ba yo tšoša Josefa morwa Jakobo gore a tla ba hlalošetše ditaba tše. Go tsomega motho a na le go moya o mokgethwa a tla go ba hlalošetša taba tše, a re kgerešang tempele e gomme nna ke tla yaga ka matšatši a mararo. Jwalo Jesu Kriste le kgone re a mona mo thabeng ya Gologota, ga a fetša a re Tate ke neela moya wa ka matsogong a gago, a inamiša hlogo, a hlokofala Jesu Kriste. Ga hlokofala ke gore ba kgerešitše, ba thubile kereke ye Jesu Kriste na bolela ka yona, a re thubang kereke, a re destroyang kereke ye, thubang kereke ye. Nna ke tla yaga ka matšatši a mararo. Ne ba sa kwešiše gore o bolela ka eng, o ba bolela ka mmele wa gagwe. Le kgone kereke e thubilwe, le kgone kereke kgerišitšwe, le kgone kereke e pšhatlilwe, kereke e wele. Jalo re sa lebetletše the finale ya gore Jesu Kriste ga ba bolela mantšu a la bobedi lentšu lona ga re ke tla yaga ka matšatši a mararo. O ba bolela ka eng? Re tla boela morago ra emela go hlalošetšwa ditaba tše tša legodimo, ditaba tša nnete, ditaba tše maatla tša bophelo. Ke a go leboga ka Jesu Kriste wa Afrika Borwa, ke a go leboga Modimo ya lokileng, re fe bophelo le mahlogonolo lefaseng ka yena senatla sa dinatla Jesu Kriste wa tšhaba sa Afrika Borwa. Amen.